horas madihita saluhutna. Tamulai ima acara pertanyangata di Bornginon, ima pertanyaan tu hari Rabu tanggal 10 pitu, dohot hari Jumat tanggal 10 Juni 2020. Marede mahita sabukwe de nomor 520 sada ayat sada sahat tu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yanggo halak partigori, mangoludo binaheni parsi hohotonna, marha porseaon, alai anggo dihalak perjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami. Sai urupi mahami. Asa unang mandele hami. Ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubain hami silehon-lehononmu nadenggani. Ujuro pasu-pasum tuhami. Ramo tihami. Asa unang marpos niroha hami tu arta na dihasianganon. Lehon dihami haporseaon. Asa dohot hami parjabar disiteanon niaka na porsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama epistel di partangangata Bornginon. Ima natarsura ditolu Musa ayat 25, mamukamai ayat sada 1 ayat 10 tolu. Songonon mahatana. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa di dolok Sinai songonon. Pabuah tu halak Israel jala dononmu matu dan sida. Ia dong masuk hamu tu tano sileonokku tu hamu. Ikon patulonmu do tanoi mar paradianan sabat di Jehovah. Ikon onom taon lelengna saburonmu ladangmu.
Jala 6 tahun lelengna payasiasonmu rating nihau anggurmu, dohot papunguhon aka parbuena. Alai anggo di tahun papituhon, ikon marparadianan sabat dotanoi, ima sabat di Jahoba, dan jadi saburonmu di siladangmu, manang payasonmu ranting nihau anggurmu. Alai anggo sagak, natubu dung salpu gotilon, dang jadi gotilonmu, aka parbue nihau anggurmu, naso pinayasmu ipe dang jadi tapuonmu, ala tahun paradianan sabat di tano idoi. Yang gogo di tanoi di tahun paradianan sabati, ikon gabe sipanganon di hamuna, di hotae dohot nyaposom bawa dohot perempuan, dohot di halak gajianmu, dohot di donganmu sajabu, nang di halak dagang namang isua di lambungmi. Di pinahanmu dohot di binatang na di tanomu, sadok gogo ni tano itahe ikon gabe si panganon. Dungi bilangon muma diho 7 tahun paradianan sabati, ima 7 hali 7 tahun. Asaleleng nina 7 tahun paradianan sabat, gabe 40 sia tahun toropna. Ikon makuling ma bahenonmu suara di sarune, titing di bulan si paha pitu di hari 10. Ikon di hari pardengganan tahe, makuling bahenon muna suara ni sarune, titing di sadok to mumuna namunai. Ikon parbadian muna do tahun pa50-hon, jala titikon muna haluaon di tanoi, susalut halak pangisina. Ikon gabe tano parolopolopon doi di hamu, jala ikon mulak hamu ganop tu partaliana, mulak huhut ganop tu dongan nahian. Tahun parolopo-lopo dotahe di hamu, tahun pa50 dang jadi hamu manabur disi, jala dang jadi hamu magotil sagakna, jala dang jadi tapuamuna parbue ni hau angguri, naso pinaias ni ratingna. Ay tahun parolopon doi, ikon badia doi di hamu, ikon panangan muna di sigogo di ladang na tubuh boti. Ia di tahun parolopoloponi, ikon mula tuganu partalian nahian, ido sahatna, martua doaka na tumangihon hatani debata, jala nau pepsa. Amen. Tapuji Tuhata maredemaita sabuke de nomor 20 ayat sada dohot ayat 4. Ha
asini roha dohot dame sian debata. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom jala horasma dihita saluhutna amang inang. Sayang giat ma di bagasan Bornginon. Di acara partangengata sian sude sektor na adong di huria taha KBP Sidorame. Saya di bagasan Hahipason mahamu saluhutna. Boy mandohoti ibadah. Songon di tiki kita mengadopi aka wabah virus corona saat kurang lebih di tikion madalani salaleng di bagasan 3 bulanon. Saya giat mamargogo mahamu amang inang dia kasaluhutna apalagi di tiki kita dang boy pajupang di huriata alai pos marohata di bagastabe ima songon sada gobaran ma di tonga-tongata asa tapasahat ma ngoluta tu joloni debata alanido songon turpuk di renungan hita di bagasan Bornginon ima masuk mahita tu minggu nangro ima di tanggal 21 Juni 2020 tersurat di buku ni pangukapon bidu pitu mamuka sian ayat sada saat rodi ayat tolu hujahama di bagasan parsaurata aka na tarsahap dung salpui huidama opat suruh-suruan jongjong dina opat desa di tanui aka nama niop na opat alogo ditanui asa unang manggobus alogo ditano nang di laut nang tu sada haufe dungi huidama suruh-suruan na asing hehe sian habicaran ni mata niari nama niop sahap ni debata ni namangol jadi balgama suara naman jauhon dopak suruh-suruan nopati akan naung manjalo sahala mangago tanu dohot laut nin nama unang maago hamu tanu nang laut nang akahau paima huhasapi hami akan naposo ni di batata di bohi nasi dabe ido sahatna jadi dihita saluhutna hamu akamang dot inang songon topik di mingguta di hari 21 Juni 2020 naingro ima didok jojo mangaradoti aka natinokpa jojo mangaradoti aka natinokpa panggilan untuk memelihara ciptaan. Memang ido sada tugas na utama di ngoluta. Na di lehon debata di tonga-tonga. Sada ketempatan na macai arga. Na adong dihita ganup. Alana boha. Molota bereng sian pangukapon bidu pitu. Di ayat sada 1 ayat toluon. Ima merupakan sada puncak rencana ni debata taringot tu haroronai kedatangan Allah kelak tetudo molo didok puncak rencana berarti adong sada persiapan ikon adong sada perlengkapan bohana yang behenota yang kita perbuat di dalam kehidupan kita ima saya didok nakini jojo mangaradoti memelihara. Siapa yang kita pelihara? Natinopanai. Yang telah diciptakan oleh Allah tentu dang sembarangan boha kita mangaradoti. Dang sembarangan bohado kita memelihara. Adong cara-cara tertentu napi nasihat debata di tengah-tengah ngoluta.
Toto di bagasan mangaradoti ikon manat do hita. Harus hati-hati melihat apa yang harus kita perbuat. Boha do hita marnidasa taringo tuson. Asa unang gabe salah mangalapati. Jadi son molo tabereng muse di ayat sada di dok. Nahujana kingani jongjong opat suru-suruan laho maniop opat alogo di tanoi. Boha molo di dok songoni. Asa unang mangobus alogo di tano nang di laut nang tu sada haupe. Molo di dok nison adong na mandok opat suru-suruani ima suru-suruan na jahat, suru-suruan na berkepentingan secara pribadi. Bahkan muse adong na mandok ya opat alogoi ima opat panggonggomi bangsa, orang-orang yang memimpin bangsa. Isemai molo di dok sian sudut sejarah ima Babilonia, Persia, Yunani, termasuk dohot Romawi. Jadi di son didok naking ini lau manahan aka pengajarion. Panggonggomi naupati laho menghambat satu pertumbuhan kehidupan. Dohot poda napi nasat naseda poda haliluon. Ajaran bidat, ajaran sesat. Na naeng mangaliluhon akan aporsea tu debata. Ima sada haroro nasida. Asa gabe boha. Asa dang pajupang hita dohot debata. Di bain masa dalan asa boha pikirata gabe dang taringot tu debata taringot tu son. Alai sian saluhut nai boy dohonon. Ia opat suru-suruani ima nakingani suru-suruan ni debata do nalaho pasahaton boha sahap manang metraikan nunga naing ro ima didok panguhumani. Di dalam arti molo tajadi son berarti ikon bersiap rade do hita. Sebelum ro pangumani di tonga-tonga nguluta marhite na jongjong na opat suru-suruani. Alandiro di hamu akamang dot inang narodo nakingani sada suru-suruan namanahan asa unang jolo diago tano, asa unang jolo diago laut dot aka hau ima molo tabereng di ayat 2 on. Jadi hatana dipakai ima kratiu molo didok kratiu namar lapatan untuk meraih, untuk merebut, bahkan untuk menahan asa boha, asa sude, gabe mandapoti, aha sihirimon nasida. Jadi suru-suruan nasadaon didok naking ini mambuan sada sahap ni debata na mangolu, gabe sada patik na ikon diulahon manahan patik naung didok hian. Patik ni debata tu opat suru-suruan ni. Lapatan na molo didok songonon dang na gabe sudat diulahon alai ditahan jolo satokin. Artinya dipending dulu sebentar. Laho paluahon ima molo didok di bibelta 140.000 sian saluhut ima marga na adong di halak Kristen, ima marga na adong di Israel. Di sonma adong sakap haluaoni kelepasan yang telah diberikan oleh Allah di patuduhon debata dada holan panguhumani na di pasahat. Alai adong sada kriteria komitmen sasitongna di ujungna boha didok sison ya dak holan na manguhum alai adong sada pakirimon isena porsea isena saitok tong bermitra rohot debata ima sada pengharapan yang telah diberikan gabe manahan ma
dipangido suru-suruan neking ini. Adong di tonga-tonga nasida ikon selamat, ikon malua, lepas daripada penghukuman itu sendiri. Ima boha didok molo diturpon gabe mosok do akatano dohot hawi. Gabe marsi gorgor malauti. Jadi saluhut na saud dung di dabu pitu suru-suruan hombar tu sahab na tinopane debata. Jadi sudah dimeteraikan oleh Allah. Jadi tu doa manginang molo tabereng sian turpu on rikot doi HP na tinopane debata. Karena apa? Hidup manusia adalah saling ketergantungan. Tidak terlepas antara satu dengan yang lain. Baik didok na kini tano laut dot akka hau asaboy hita mian jala manjalo akan natinopanai napi nasat ni debatai dot mahita songon halak na porsia dot mahita noaing songon jolma na dipercayakan oleh Tuhan di tengah-tengah kehidupan ini. Jadi son ma dihamu akadongan amanami dot inanami. Mungkin di bagasan kurang lebih kita mengadopi 3 bulan on terhadap virus manang wabah COVID-19 siaon. Bohado sada perenungan di tengah-tengah ngoluta. Sipata olo do kita membahen sada ponis di dirita sendiri, apakah ini hukuman Allah bagi kami? Apakah ini Allah tidak peduli akan kehidupan yang kami jalani ini? Atau apakah ini sudah sampai waktunya keselamatan yang telah ditunjukkan oleh Allah sebagai hari penghakiman yang harus dipersiapkan oleh masing-masing manusia? Tentu jawaban sebagai orang beriman akajol mana porsia saya toktong marhaposan tu debata. Jadi molo tabereng neng dohonon turbuon naum bagas ima debata songon hangong luon debata songon haluaon marharoron saluhut nasian debata. Berarti sumber itulah sebagai puncak kepercayaan atik manang bohape nata alami nata adopi di bagasan parukilonon. Tapi orang Kristen tetap diajak untuk kembali kepada sumber nakingani. Asa boha margogo do hita mangadopi saluhutna. Songon dia do boy au margogo, songon dia do au madaposa salah saluhut nai. Totu do molo tabaha musedi pangungkapon bidu pitu ayat 14b. Namandok nasida ima naung rosian hapur sohon godang nunga diburi nasida abit nasida jala dipasaksak di bagasan mudar ni biru-birui. Berarti mereka yang telah ditebus, mereka yang telah mengandalkan kasih Kristus, mereka yang telah tahu akan kebenaran, yang telah disucikan oleh darah Kristus, dan inilah yang mendapat dimeteraikan oleh Allah tidak ketinggalan. Siapa? Setiap orang yang percaya nakinya nih naporsia tu debata. Jalasian turpuk on boy tabereng dang inganan nama noktong HP portibion. Semuanya akan lenyap, semuanya akan berakhir. Ada waktu, ada masa. Alanido songon halak na porsia to tudo kita tidak hanya berhenti pada suatu seketika. Nga saya songonon, alai saya toktong do kita berjuang taringon tuson. Karena apa? Karena semua yang telah diberikan oleh Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Na adong di bagasan ngoluta sadarion sahat nuaing. HP berbentuk ada masanya, ada waktu yang telah kita jalani. Jadi akan nanti dopa de debata songon inganan parmianan mandapoton si panganonon sebagai kita untuk mencari kehidupan di dalam hidup ini. Dot mangaleon akan narikot di hita uju manjalu dope hita mangolu di portibion bato tudo di pangido debata marhite turpu on tapake mana dengkan tapake ma pasahat lomoni rohani debata taringot tu nakingani didok
tano laut dohot akahawi, asa unang dohot hita mate siani. Karena apa? Siklus itu saling ketergantungan antara satu dengan yang lain. Ai buasa gabe parpudi jolma di topa debata. Buasa parjolo di parade di tengah-tengah ta, asa boy hita mangolu. Karena apa? Manusia disuruh untuk merajai, menguasai dan memiliki segenap. Diberikan tanggung jawab secara totalitas, secara utuh. Di tengah-tengah ngoluta asa boha. Boy hitaradoti memelihara apa yang telah diciptakan oleh Tuhan. On masa ada tugas dan tanggung jawab nama ceborat di tikion. Apalagi di zaman-zaman kita menghadapi tetudo paru kilon di masa wabah on. Sipata Allah kita marpikir dang adong betikiku. Ai sedang mengeradoti diriku sendiri sipata mau. Boha mengeradoti akapin na ditopa di batan asing. Alai pos marota manginang. Atik pesongon ido nata alami di bagasan tikion. Alai porsea dohita. Tuhan selalu memberikan terbaik. Tuhan selalu berjaga-jaga di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi iman akingani asa unang dohot kita mate nasian ndang boy nasota jaga di topa di debata. Tetapi memelihara dengan baik sebelum sampai kepada penghukuman. Sorobe dope uhum ni debatai, manang sahab ni debatai. Tentu ini masih banyak kesempatan di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi di lehon debata do huaso tujol mai ido hudok nakingani paulihon portibion. Bagaimana kita memelihara, mempercantik dan juga melestarikan di dalam kehidupan kita di bagasan imas ada bentuk tanggung jawab nagok, tanggung jawab yang penuh, tidak setengah-setengah. Sudah diberikan mandat manang kuasa. Bohado hita mangoloni, totudo dong mampu hita mangina. Asing sian mangido, gogo nasian debatai. Jadi sialani ikon taradoti ma, si lehon-lehon ni debata marhite na mangaramoti. Dada holan na mangahut tu diri tasabing. Tetapi untuk menentukan ya, memberikan ketetapan bagaimana tanah, bagaimana laut, dot aka pohon-pohonan, manang hau, na di pashat di bata di tengah-tengah ta. Gabe ada siklus untuk membantu motivasi, menyemangati kehidupan kita bahwa ciptaan Tuhan masih tetap eksis. Ketika orang bisa merenungkan semuanya itu adalah dari sumber yang utama. Jadi di sonma Jojo molo didok asa boy taradoti patik ne debata manang Jojo mangaradoti akan natinopa ne debata sahat tu ganup jolma nunga sahat tu ganup huria bahkan sahat tu pamaretatta dohot sude tahe natardok na mangolu na adong di portibion. Semua sudah disampaikan kepada kita, tinggal bagaimana kita mau memanage ini. Tinggal bagaimana kita mau mencerna ini semuanya. Karena masing-masing sudah diberi ketetapan di dalam kehidupan kita. Alai di sonma ikon kembali di dalam perenungan. Bagaimana cara kerja Allah di dalam kehidupan kita. Supaya sampai ke tempat natinuju nakingan nih. Yang kita tujukan tadi. Karena suatu ketika tidak sempurna apa yang telah kita alami pada saat ini. Karena apa? Dunia hanya sebentar. Apa yang telah kita miliki hanya sebentar. Dan kemudian akan lenyap suatu ketika. Jadi bohama asa satu sih. Boy hudok marhite sada ilustrasi gambaran dengan sebuah kapal manang sada hopal borhat dongin di tengah jalan matobuk ma hopalon. Kapal ini menjadi bocor. Deba siana borhat mandok kona salah mambain bocori. Apalagi nadeba holan naim menyelamatkan dirinya sabing. Asa unang gabe lonong tenggelam di dalam kapal itu. Jadi saling mempersalahkan. HP nasida saluhutna sama-sama borhat. Sama-sama berangkat untuk menuju ke satu tempat tujuan. Saat di tengah dalan alana godang hambatan manang bocor kapali, ujungnya gabe salah menyalah. Coba tabayak kona manginang. Ai boy do hita selamat mau lo salah menyalahkan? Totudo down. Kapal tetap mencurahkan air semakin banyak, semakin banyak ujung gabe boa lonong.
alai aha usau nasida. Toturu di bagasanon ikon rabdo nasida saluhutna dihopali mangaradoti. Sama-sama memelihara bohado asa unang gabe lonong kapali, menyumbat lubang yang bocor secara bersama-sama, supaya bagaimana mereka juga tidak hanya memikir diri sendiri, tetapi sama-sama sampai di tempat tujuan. Jadi songon ima hita di Portibion nunga di penasahat debata di tonga-tonga ta bohado asa unang gabe matobuk kapali naking ini ya, tapadenggan ma dungi asarap mahita satu tujuan nati nuju. Di mana itu Tuhan telah menyediakan. Inilah yang dikatakan bohado asa hita mangaradoti akan nanti nopane debata, termasuk ketika kita memelihara ciptaan Tuhan, berarti kita juga sudah memelihara apa yang Tuhan inginkan. Kita juga telah memelihara apa yang Tuhan harapkan di tengah-tengah kehidupan kita. Alana boha rap tinggal hita di Portibion, rap di lehon debatado hita Portibion, alanido rap mahita mangaradoti hombar tu si leon-lehon napi nasahat ni debata, termasuk hita dongan jolma akahau akadeke akapidong dohot sude natahe na tinopane debata alanido marhite turpuk on ditiki acara pertanyata di Bonginon dipangido di tonga-tonga ta songon holak na Persia tapa uba marohata bicar di lehon debata dope tiki asa molo dibuka haduan buku hanguluani, dibuka haduan aka buku nabedai ganup hitabe terdaftar akar guar-guarta di buku ima di Banua Gijangi ima pagi doata alanido saya didok di Injil Matius godang natarjo HP sotik natar tarpilit kita neng tarjo songon halak Kristen kita muse neng tarpilit songon masuk tu harajawan Banua Gijang saing giat ma menyadari saluhutna na tinopane debata. Jadi rap mahita manginang apalagi di bagasan masa-masa Covid on dak pola hita saling menyalahkan on manang songon dia alai rap mahita martangiang asa boha margogo hita mengadopi saluhut ahana masa di tonga-tonga ngoluta sat noaing sanggiat mahatane di bataon neng paingoton bahwa pemeliharaan atas ciptaan Allah itu merupakan dasar dari pada setiap titik berangkat hita bohado pada gaton ahana pinasat debata di tonga-tonga ngoluta saitu hatama nama ngaramoti dohot mamasu-masun kita salutna. Amin. Martangiang mahita. Debata amanami, debata na di Banua Gijang. Mau lihat tema Tuhan di pasahat rohanami di bagasan Bornginon. Boy dope hami marpungu Tuhan di bagasan hahipason. Ima di bagas nami be. Lau mandohoti acara perpunguan pertanyaan nami. Sian huriam HKBP sidorami. Alanido Tuhan. Homana say toktong mandongani hami mamasu-masu dohot mangaleon dalan natiur asa boy pikiran dohot rohanami Tuhan nasay toktong mangadopi akan nama saon unang gabe mandeli unang hami gabe lilu alai pos do rohanami dia kasaluhutna di botohodo Tuhan dia narikot di hami alanido marhite hatam na di bedege hami sainggiat ma Tuhan hami songon natinopamu sudena pinasahatmu di tonga-tonga ngulunami di Portibion boy rap hami mengaradoti boy hami rap melestarikan asa boy hami saling ketergantungan memang satokin do Tuhan ahana adong na pinasahatmu di tonga-tonga ngulunami di Portibion alai ngulu nama noktong ma Tuhan asa boy hami tarsahap manang dimetraikan terdaftar gor nami di harajon Banua Gijang ima sadapak kirimon asa boy hami mangulahon akasude ulaun nami hombar tulomoni roham alanido Tuhan di bagasan Bornginon sainggiat masude hami ruas ni huriam
dot parhalado ni huriam HKBP Sidorame secara umum resort Medan Timur. Bahkan sude huriam na adung di Portibion. Mulai sian pucuk pimpinan saat tu huria-huria nami be. Saya giat matuhan kami di bagasan pos Niroha. Mengadopi sude akan nama saon. Homa manuruton di porbadiai mampargogoi ngolu ngami. Mau lihat temali Tuhan mau loboy kami marpungu saat itikin waing. Dang alani hagogon nami. Dang alani hapistaran nami. Alai sian asini roha do. Na boy mambain kami. Boy marsadani roha. Dot yanakon nami dia kasaluhut na. Boy kami mamuji pasangap guar muna badiai. Mau lihat temali Tuhan. Jalo masaluhut na perpunguan namion. Holan mangasahon guar anak Yesus Kristus. Martangyang kami tuho. Amin. Tabuk kamu se buku edeta marende mahita sian nomor 206 ayat 2 dohot ayat 4. Sahat mahita tutang yang panggondianon. Martang yang mahita pinuji maho ali Jehovah di bata nami. Amani Tuhan Yesus Kristus nang upasupason ragam pasupasupartot dion siyang banua gijang di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Mau lihat tema diho ali Tuhan idongani hodo hami arian dot borngin. Buai hami ali Tuhan sahat tu borngin na holomon imali Tuhan di pertanyaan sektor ni Riam HKBP Sidorame. Mangido mangele kami tua ali Tuhan. Asa tok-tok komandongani hami salut na ruas ni Huriam di ganup sektor dot parhaladom ni Huriam. Asa boy totok kami ali Tuhan marpos ni roha diho. Ay hodo totong na Tuhan natuk na mangalin pasupasum di ngulun nami ganup masada-sada. Diombason ali Tuhan martangnya kami tuho ima di program ni Huriam. Ima Tuhan ali di periodisasi nanang sipatu paon ni Huriam di tanggal 20 Juni. Oma Tuhan nama dongani salut na paraladom. Asa toktong hali Tuhan periodisasi mambuan hadengganon di Huriam ali Tuhan. Do sudah program ni Huriam upasatami matu jolom ali Tuhan. O matotong nama dongani salut na ruas ni Huriam dot paralado ni Huriam ali Tuhan.
Martangnya kami Tuhan, tuaka yano kanami pargulu malua, anai maka tidak kon haporsian ali Tuhan di hari namangihut. Homa totong ali Tuhan, namandongani salut na yano kanami asa boy na sida ali Tuhan, maka ngoluhon hatam di ngolu na sida, jinalo na sida ali Tuhan, pasu-pasu sian huriam, marhite-hite naik sidi na naing dipatupaon ni huriam di hari namangiut ali Tuhan. Pos roha nami ali Tuhan, homa totong namandongan ni nasida salutna. Ope ali Tuhan, martangnya kami tuho disudai ruas ni huriam. Omandongan ni hami salutna ali Tuhan. Sian namagodang satu namet-met ali Tuhan. Sian nalansia tudak danak ali Tuhan. Asiro hamali Tuhan, padau hamisian parmarahan, padau hamisian parsahito nali Tuhan. Asa boy hami ali Tuhan, mamuji pasangapon guarmuna badi ali Tuhan. Ope ali Tuhan, dina mengunjungi acara pertanyaan ali Tuhan. Homa totong ali Tuhan, nama masuk-masuk hami salut na ali Tuhan. Pada awa misian parmaran dot parsahito nali Tuhan. Jumulo sesa madosa pangalasion nami ali Tuhan. Asa tamatalup hami gabe habaura ni pasu-pasumi ali Tuhan. Jalo matangiang dot elek-elek namion ali Tuhan. Ibagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Tapuji ma Tuhata marhite buku edeta nomor 354 ayat sada 12 tapasahat ma peliata di bagasan lasni roha. Tatangyakon mapeleta di jolo di bata martangyang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dohot na saulibasa na maliutus. Hupasat hami masian ni leon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasian nami pelianon. Patibulhon harajaon mudi tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marwa nami marhitete tondim. Asalam hutanda hami godang ni selon lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mangidohon maita ditangyang napi na dohon Tuhan Yesus tua kasesian na alea manami. Alea manami na di banua gijang.
Sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajalmu, sai saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matohami sadarion hanguluan siap hari. Sesa dosa nami songon panesanami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unang hami togion tu pangunyunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodono punah rajau. Dohot agogoon. Roh dia sangapon saleleng ni lelengna. Amin. Sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni roha debata ama. Dohot parsoran ni tondi porbadia ma. Imana mangaramoti dohot mamasu-masuon hamu saluhutna. Amin. Shalom, horas selamat borongin madita salut namanginang mauliate matutuhata debata.